Torang ada makanan gratis, baku bano kamari, to. Oh, iyo. Iya, to. Dia mau cuci piring ka sana, to, Tanta Ola. Ya, saya tinggal. Kalau ada buah-buahan, torang bilang makan. So, itu. Lagi musim mangga ini, Tanta Ola. Ngana rumah di muka rumah ada mangga. Hah? Ngana di muka rumah ada mangga satu tabung. Biar lebih banyak, mar kalau kita ni boleh makan ini ada encok, ni batuk-batuk. Oh, iya, itu no. Makanya kalau dia makan harus berbagi. Eh, mati cuaca bagini, ada ujang panas, ujang panas. Bukan sembarang dia makan buah. Iyo, no. Nyanda samua buah. Kasiang. Nyanda samua buah le boleh makan. Ada satu buah-buah tertentu yang sebaiknya kalau di musim hujan, jangan, to. Bagitu le tu depe penyajian tu makan gratis. Itu no musti menarik, musti menarik. Itu depe buah itu bukan sembarang. Iyo. Ada buah-buah tertentu yang cocok di nasi apa depe nama? Nasi kotak. Nasi kotak, to, nyanda samua buah. Nggak mungkin to nasi kotak kong depe buah durian. Waktu itu, waktu penyajian, iyo, betul. Kalau ngana bilang tadi, depe tampa itu dari Langowan. Iyo, to, depe kampung dari Manado, ataupun depe tampa memasak-memasak ya, 5 jam dari, iyo, dari tampa mo babage, to? Itu musti diperhitungkan. Iyo, makanya kalau dong bilang main, ya tiap buka, ya kamari pisang. Pisang. Karena memang cuma pisang yang bertahan. Bertahan. Dia mampu bertahan di tengah kondisi sulit dan segala suhu. Iyo, segala suhu. Suhu panas, suhu panas, suhu dingin, suhu lao-lao. Tetap dia tabungkus. Tetap dia bisa. Iyo. Tidak mungkin kalau pisang berbuah semangka. Dia baaer. Baaer, betul. Kalau masa di, dia dorang mo beking bukang, ngana so mo makang skarang, baru mo beking. Iyo. Nyanda, dorang so mo masa dari subuh. Iyo, misalnya ini, so sadia dari subuh, dorang so bakarja untuk mo capat karena mo baku reki katu dengan tua. Iyo, anak musti ator, betul, sampe kamari le kong tu anak-anak so nae masa samua, iyo, parcuma.